Sebelum kita mulai, mari kita sama-sama baca Al-Fatihah untuk Nabi SAW, para sahabat, para anbiya, para mursalin, para rasul, para a'immah madhab yang empat, kemudian kepada muallif kitab muallif Bidayatul Hidayah, Hujjatul Islam, Al-Imam Al-Alim Imam Al-Ghazali, Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Kemudian kepada semua kaum muslimin dan muslimat, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Shaykh, qala berkata al-Shaykh, Syekh al-Imam, Imam al-Alim, yang alim, al-Allamah, yang sangat alim, Hujjatul Islam, yang menjadi hujjah. Jadi beliau digelar dengan Hujjatul Islam, hujjah agama Islam, wa barakatul anam, dan menjadi berkat bagi manusia, yaitu Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Tus ini satu negeri, satu daerah di Naisabur. Qaddasa, semoga mensucikan Allah ruhahu, akan ruh Imam Al-Ghazali, wa nawwara, dan menerangkan, menerangkan segi syarah pula, menerangi. Jadi Allah memberikan cahaya oleh Allah darihahu, akan makam beliau. Amin. Alhamdulillah, adapun segala puji itu lillahi, bagi Allah Subhanahu wa ta'ala, haqqa hamdihi, dengan sebenar-benar pujiannya. Wassalatu, adapun selawat, wassalamu, dan salam itu ala khair khalqihi, ke atas paling baiknya makhluk, yaitu Muhammadin rasulihi wa abdihi, Nabi Muhammad yang merupakan Rasul Allah dan hamba Allah, wa ala alihi wa sahbihi min ba'dihi, dan ke atas keluarga baginda, wa sahbihi, dan para sahabat baginda, min ba'dihi, selepas baginda. Baik. Amma ba'du, fa'alam, maka ketahui olehmu, ayyuhal harisul muqbil. Kalau di sini muka surat 59. Ayyuhal, fa'alam, maka ketahuilah, ayyuha, wahai al-harisu, orang yang sangat gemar, suka, al-muqbilu, yang mempunyai perhatian, ala-iktibasil ilmi, untuk mencari ilmu, al-mudhiru, yang menzahirkan, jadi yang nampak, min nafsihi, daripada dirinya, nampak apa? Sidqar raghbati, kesungguhan, ar-raghbah, kemahuan, wa fartat ta'attushi, dan sangat rindu, ilaihi, kepada ilmu. Jadi nampak daripada dia itu memang betul-betul seronok, betul-betul gemar, senang, seronok dengan ilmu. Seronok nanti kalau di Indonesia seronok makna lain pula. Maksudnya dia itu suka terhadap ilmu, macam tu, dan rindu terhadap ilmu. Ketahui apa? Annaka, bahawasanya engkau, in kunta taqsidu, apabila engkau taqsidu, itu bermaksud engkau, bi talabil ilmi, dengan mencari ilmu ini, al-munafasata, maksudnya al-munafasah ini untuk indah-indahan. Jadi maksudnya untuk nak bagi nampak lawa, bagi nampak indah, wal mubahata, dan berbangga-bangga, wat taqadduma, dan bersaing, jadi berlumba-lumba, alal aqran, atas beberapa temanmu, beberapa kawanmu, wastimalata wujuhin nas, dan juga ingin menarik perhatian orang-orang ramai supaya tunduk kepadamu, ilaika, kepadamu, wa jam'a hutamid dunia, dan mengumpulkan harta-harta dunia. Ketahui olehmu, kalau engkau anta sa'in fi hadmi dinika, maka kamu berjalan atau berusaha untuk merusakkan agamamu, wa ihlaki nafsika, dan merosak dirimu, wa bai'i akhiratika, dan menjual akhiratmu, bidunyaka,
dengan duniamu. Jadi kalau engkau niat macam tu, maka engkau itu ibarat kata orang yang menjual akhirat untuk mendapatkan habuan dunia. Fasafqatuka, maka adapun akad jual belimu tadi, jadi nak tukar dunia, nak tukar akhirat dengan dunia, jual beli tadi, khasiratun, itu rugi. Wa tijaratuka, adapun perdaganganmu, bisnesmu, itu ba'iratun, rosak. Wa muallimuka, adapun bahkan gurumu, itu mu'inun, orang yang menolong laka bagimu, ala isyanika, atas kemaksiatanmu. Wa syarikun, dan juga orang yang bersekongkol. Maksudnya bersekongkol ini yang bersekutu, laka, denganmu, fi khusranika, di dalam kerugianmu. Wahuwa, adapun gurumu tadi itu ibarat itu kaba'i sayfin, ibaratnya penjual pedang, min qati'i tariqin, kepada perompak. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, man a'ana ala ma'siyatin walau bi syatri kalimatin. Man, adapun orang, a'ana, itu menolong, ala ma'siyatin, atas kemaksiatan, untuk melakukan maksiat, walau bi syatri kalimatin, walaupun dengan separuh kalimah, kata-kata, kana syarikan lahu fiha, maka orang tadi itu syarikan, bersekongkol, lahu, terhadap orang yang bermaksiat tadi, fiha, di dalam berbuat kemaksiatan tersebut. Jadi macam mana ni maksudnya? Di sini orang alim, seorang guru, dia mesti memberi nasihat dalam setiap urusan murid-muridnya. Jadi guru ini ibaratnya seorang doktor. Doktor ini dia selalu bagi nasihat, bagi tunjuk, bagi petua. Jadi nak makan ubat ini pun tanya doktor, macam tu. Jadi murid dia macam tu. Jadi murid dengan guru macam tu. Baik. Wa in kanat, dan apabila niyatuka, niatmu, wa qasduka, dan tujuanmu, bainaka, antaramu, wa bainallah, dan antara Allah Ta'ala, min talabil ilmi, dari mencari ilmu tadi, tujuanmu al-hidayata, mencari petunjuk, duna mujarradir riwayah, duna, bukan hanya mujarradi, sekadar menyampaikan ar-riwayah sahaja. Jadi bukan sekadar itu saja. Maksudnya engkau mencari petunjuk. Kalau maksudnya riwayah di sini, engkau dapat ilmu, engkau ambil, engkau nukil dari para ulama, macam tu saja. Itu sampaikan. Bukan macam tu saja, tapi untuk petunjuk. Fabshir, maka berbahagialah engkau. Fa innal malaikata, maka sesungguhnya malaikat itu tabsutu, membentangkan laka, untukmu, ajnihataha, sayap-sayapnya. Iza masyaita, apabila engkau berjalan. Wahitanul bahri, adapun ikan-ikan di laut itu tastaghfiru, memohon ampunan laka, untukmu. Iza sa'aita, apabila engkau berjalan. Walakin, akan tetapi, yang bagi laka, yang bagi ini sayogianya, jadi sepatutnya laka, bagimu, anta'lama, untuk mengetahui, qabla kulli syai'in, sebelum setiap sesuatu, annal hidayata, bahawasanya hidayah, allati hiya thamratul ilmi, yang mana hidayah tadi itu thamratul ilmi, buah ilmu, laha, bagi hidayah tadi, bidayatun, permulaan, wa nihayatun, akhiran, wa zahirun, luaran, zahir, wa batinun, dan batin, dalaman. Jadi hidayah mempunyai semacam itu. Wala wusula, dan engkau tak mampu sampai ila nihayatiha, kepada akhirnya hidayah, illa ba'da ihkami, melainkan selepas mengukuhkan bidayatiha, permulaan hidayah tadi. Kena bagi kuat dulu permulaan ni. Wala usura, dan tidak ada pengetahuan, ala batiniha, atas batinnya
hidayah illa ba'dal wuquf ala zahiriha, kecuali setelah engkau melihat ala zahiriha, kepada zahirnya hidayah itu. Wa ana, dan inilah saya, ana, adapun saya itu musyirun, memberi isyarat, alaika bidayatil hidayah, alaika bibidayatil hidayah, tetaplah dirimu dengan kitab bidayatul hidayah. Sebab apa? Litujarriba biha nafsaka, supaya kamu mencuba biha, dengan kitab tadi, nafsaka, dirimu, watamtahina, dan menguji biha, dengan kitab tadi, qalbaka, hatimu. Jadi ni saya bagi, kata Imam Ghazali, aku bagi kitab ini, kamu cuba, kamu uji dirimu dulu. Baik, ini permulaan sebelum kita sampai pada nihayah nanti. Ini permulaan. Fa'in, maka jikalau engkau sadafta qalbaka, dapati qalbaka, hatimu, ilaiha, kepada kitab bidayatul hidayah ini, ma'ilan, cenderung. Cenderung ini macam mana nak? Cenderung ni kita mau, teringin, berkehendak, macam tu lah. Wa nafsaka biha mutawi'atan, dan dirimu biha, dengan kitab bidayatul hidayah ini, mutawi'atan, ikut, patuh. Walaha, dan bagi kitab bidayatul hidayah, qabilatan, jadi dirimu terhadap kitab bidayatul hidayah ini qabilatan, kau terima. Fadunaka tatallu'a, maka ambillah at-tatallu', jadi untuk naik sedikit demi sedikit, ila nihayat, sampailah pada nihayatul hidayah, akhir, yakni akhir, iaitu nihayatul hidayah. Wattaghallula, dan masuk fi biharil ulum, di dalam lautan ilmu. Wa in sadafta qalbaka, dan apabila kau dapati qalbaka, hatimu, inda muwajahatika iyaha, ketika engkau menghadap kepada kitab ini, musawwifan, hatimu itu menunda-nunda, tangguh, wabil amali bi muqtadaha, dan untuk melakukan, beramal, bi muqtadaha, dengan isi kitab bidayatul hidayah ini, mumatilan, menunda-nunda. Kalau engkau jumpa macam tu, engkau tengok diri engkau dengan kitab bidayatul hidayah ini tak semangat, tangguh, esoklah, fa'lam, maka ketahuilah olehmu, anna nafsaka, bahawa nafsumu, al-ma'ilata, yang cenderung, ila talabil ilmi, untuk menuntut ilmu, hiya, adapun nafsu itu, an-nafsul ammaratu bisu, nafsu yang sangat menarik, maksudnya nafsu yang menyuruh, bisu'i, kepada kejahatan. Waqad intahadat, dan bangkit nafsumu itu, muti'atan, dengan mengikuti, taat, li syaitanil la'in, kepada syaitan yang dilaknat, yang terlaknat. Liyudliyaka bihabli ghururihi, liyudliyaka, supaya syaitan tadi melepas kamu, bihabli ghururi, bihabli, dengan tali, ghururihi, tipuannya. Fayastadrijaka, maka sebab mengambil syaitan tersebut, akan dirimu, bimakidatihi, dengan rekayasanya, tipu dayanya, ila ghamratil halak, kepada kemuncak kerosakan. Wa qasduhu, adapun tujuan syaitan itu, ayyurawwija alaika syarra, untuk menawarkan, alaika, ke atasmu, asyarra, akan kejahatan, fi ma'radil khair, dalam pandangan baik. Baik, saudara-saudari kaum muslimin dan muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah, di sini syaitan itu, kalaulah kita dapati diri kita itu semangat mencari ini, diri kita itu seronok, gembira, gemar, suka terhadap ilmu ini, maka teruslah
ambil sedikit-sedikit sampailah nanti kita sampai pada nihayatul hidayah. Tetapi kalaulah diri kita dapati diri kita selepas kita tahu kitab bidayatul hidayah ini kita amalkan, tapi diri kita ni malas, jadi rasa berat apa semua, menunda-nunda, tangguh-tangguh, esok, maka ketahuilah pada saat itu nafsu yang mengajakmu untuk menuntut ilmu itu adalah nafsu al-ammarah bisu, yang mengajak kepada kejahatan. Jadi syaitan akan menampakkan perbuatan yang jahat dalam pandanganmu, perbuatan itu baik. Syaitan akan buat macam tu. Hatta yulhikaka, sehingga syaitan tersebut menyamakan engkau, menemukan engkau bil akhsari, maksudnya dia itu sampai berjaya memperdaya engkau masuk dalam golongan bil akhsarina a'mala, orang-orang yang rugi perbuatannya, alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, yang mana mereka semua itu dhalla, sesat, sa'yuhum, perilaku mereka, perbuatan mereka, fil hayatid dunya, di dalam kehidupan dunia. Wahum, adapun mereka itu yahsabuna, menyangka, annahum, bahawa mereka itu yuhsinuna, berbuat kebaikan, berbuat baik, sun'an, amalnya. Jadi berbuat baik amalannya. Wa inda dhalika, pada saat itu, yatlu, akan membaca, alaika, kepadamu, oleh asyaitanu. Membaca apa? Fadlal ilmi, keutamaan ilmu, wa darajatal ulama, dan darjat ulama. Dan juga syaitan akan membacakan wama warada, dan apa yang tersirat fihi, di dalam keutamaan ilmu tersebut, minal akhbari, daripada hadis-hadis, wal athar, dan kata-kata sahabat. Syaitan akan buat, dia akan tipu engkau. Jadi syaitan akan membaca, menyebut kepada engkau, dia akan bagi tahu kepada engkau kelebihan-kelebihan ilmu, darjat para ulama, jadi hadis-hadis dan apa yang tersirat dari kata-kata sahabat. Baik. Sehingga wayulhiyaka, dan syaitan tersebut akan membuat engkau lupa an qaulihi, daripada sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'da. Man izdada, adapun orang izdada itu bertambah, ilman di sini tamyiz, apa ni? Kalau dijawab apa ni? Ilman, ilmunya, walam yazdad hudan, dan tidak bertambah petunjuknya, lam yazdad, maka tidak bertambah pada Allah, illa bu'dan, melainkan jauh daripada Allah. Jadi orang yang ilmunya bertambah tapi hidayahnya, petunjuknya tak bertambah, maka dia bukan semakin dekat kepada Allah, malah justru dia itu semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan juga syaitan akan membuat wa'an qawlihi, daripada ucapan, daripada sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, asyaddun nasi, paling teruk, paling keras, paling pedih manusia, azaban, azabnya, yaumal qiyamah, pada hari kiamat nanti itu, alimun, orang alim, lam yanfa'hullahu bi'ilmi, lam, tidak, yanfa'hullah, memanfaatkan akan alim tersebut oleh Allah bi'ilmihi, dengan ilmunya. Dia ada ilmu tapi dia tidak bermanfaat. Jadi ilmu tersebut tidak memberi manfaat untuk dia. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, itu berdoa baginda, Allahumma ya Allah, ini sungguhnya aku itu a'udzubika, meminta supaya dijauhkan dengan berkat, dengan pertolonganmu ya Allah, min ilmin, daripada ilmu, la yanfa', yang tidak memberi manfaat, ilmu yang tidak bermanfaat, wa qalbin, dan hati, la yakhsha', yang tidak khusyuk, wa amalin, dan amal, la yurfa', yang tidak diangkat, tidak diterima. Tidak diterima ni maksudnya pahalanya. Wa du'ain,
pahalanya semuanya lah. Kita nak amal kita itu diterima, pahala diterima semua. Bukan setakat diterima solat kita tadi saja, sekadar gugur kewajipan saja. Kita nak Allah terima semua. Wa du'ain, dan doa la yusma', yang tidak didengar, yang tidak dikabulkan. Dan kita baginda Nabi selalu meminta doa, memohon kepada Allah dengan doa tersebut. Wa an qaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan daripada syaitan akan membuat engkau lupa daripada sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, marartu lailata usriya bi marartu. Aku menjumpai, maksudnya aku melalui lailata usriya bi, pada malam usriya bi aku diisrakan, bi aqwamin, dengan satu kaum. Jadi aku jumpa, aku melalui satu kaum, taqridu, yang menggunting, syifa, yang menggunting oleh kaum tersebut akan syifahahum, mulut-mulut mereka, bimaqarida, dengan gunting-gunting, min narin, yang terbuat dari api neraka. Fakultu, maka aku bertanya, man antum, siapa kamu? Qalu, mereka berkata, kunna, adalah kami itu, na'muru, menyuruh, bil khairi, kepada kebaikan, wala na'tihi, tetapi kami tidak melakukannya, wa nanha, dan kami mencegah, an syarri, daripada kejahatan, wa na'tihi, dan tetapi kami sendiri pun buat. Jadi pada malam Isra' Mi'raj, baginda Nabi SAW berjumpa dengan satu kaum, yang mana kaum ini mereka memotong lidah mereka atau mulut mereka sendiri. Kemudian baginda Nabi SAW tanya, siapa kamu? Kemudian kaum-kaum ini menjawab, sesungguhnya kami ini adalah orang yang mengajak orang, menyuruh orang untuk berbuat baik, tapi kami sendiri tak buat. Kami menyuruh orang buat baik, kami sendiri tak buat, dan kami melarang orang lain daripada berbuat kejahatan, tetapi kami sendiri buat perkara jahat tersebut. Saudara-saudari kaum muslimin dan muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah, dari sini kita dapat lihat bahawa orang yang cuma dapat cakap sahaja tapi tak buat, ini azab dia pedih nanti. Jadi hati-hati. Kita baca ini untuk kita ambil manfaat, bukan untuk kita hukum orang lain, bukan. Jadi untuk kita ambil manfaat, kita beringat. Bahasa Kedah ni kita beringat. Beringat sama-sama. Baik. Jangan jadi macam ikutlah apa pun. Jangan jadi macam tu. Kita ilmu untuk diamalkan. Baik. Fa'iyaka, maka takutlah olehmu, ya miskin, wahai orang miskin. Saya kaya, saya tak masuk dalam golongan ni. Bukan, kamu tu sebenarnya miskin. Di depan Allah kamu tu tak ada apa-apa. Macam mana kamu boleh berbangga? Macam mana kita dapat berbangga di depan Allah? Sedangkan kita ini, semua yang kita punya itu milik Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi hakikatnya kita dalam dunia ini miskin, orang miskin. Takutilah olehmu, antudha'ina litazwirihi, dari ikut terhadap litazwirihi, perhiasan syaitan, wa yudliyaka, sehingga syaitan akan melepas kepadamu, bihabli ghururihi, dengan tali-tali tipuannya. Jadi syaitan akan mengikat pada engkau. Fawainul lil jahil, maka sangat celaka, lil jahil, bagi orang jahil, haitsu lam yata'allam marratan wahidan, dan orang jahil tersebut sekira dia tidak belajar, sekira dia tidak belajar, celakanya itu sekali, marratan sekali, wahidatan satu kali. Wa wailun, dan celaka lil alim, bagi orang alim, haitsu lam ya'mal bima alima, haitsu sekira dia tidak beramal, bima alima, dengan apa yang dia tahu, alfa marratin, 1000 kali. Jadi orang yang alim, orang yang bodoh celaka sebab dia tidak belajar, itu celakanya sekali. Tapi kalau orang alim, apabila dia tidak mengamalkan ilmu yang dia tahu, dia ada ilmu tapi dia tidak beramal dengan ilmunya, celakanya itu 1000 kali. Jadi bukan di sini maksudnya kalau macam tu lebih baiklah kita bodoh.
Daripada kita hidup, daripada kita pandai tapi kita tak beramal baik, kita bodoh saja, celaka sekali, celaka juga. Jadi kita kena ingat, orang yang alim itu disebutkan daripada Nabi SAW, al-alimu habibullah, orang alim itu kekasih Allah. Walaupun macam mana pun celaka, dia itu kekasih Allah. Walau kana fasikan, walaupun dia itu orang fasik. Wal jahilu aduwullah, adapun orang jahil itu aduwullah, musuh Allah. Walau kana abidan, walaupun orang jahil tersebut adalah orang yang banyak berbuat ibadah, seorang abid. Wahukia, pernah diceritakan bahawa ada sebahagian orang itu berbeza pendapat ni dalam kitab Maraqi al-Ubudiyah, ada muka surat 6 yang kuning ni lah. Berbeza pendapat tentang keutamaan alim yang fasik dan kemuliaan orang jahil yang abid. Maksudnya dia ni orang alim tapi dia fasik, suka buat kemaksiatan macam tu. Dan kemudian juga kemuliaan orang yang jahil, dia ni jahil tapi dia suka buat amal ibadah. Fa kharaja, maka seorang daripada orang yang berselisih pendapat tadi, dia keluar. Kemudian dia pergi ke satu tempat ibadah yang mana di situ ada orang yang abid, yang jahil. Kemudian dia kata, ya abdi, wahai hambaku, qabiltu da'wataka, aku telah mengabulkan doamu, wa ghafartu laka dzambaka, dan aku ampuni dosamu. Fatrukil ibadah wastarih, sekarang engkau boleh tinggalkan berbuat ibadah dan istirahatlah engkau, rehatlah, tak payah buat ibadah dah selepas ni. Jadi orang alim tadi, orang yang berselisih pendapat tadi, dia pergi ke satu tempat, di situ ada orang jahil yang abid, orang yang tidak ada ilmu tapi dia semangat buat ibadah. Mengaku sebagai, ya wahai hambaku, sekarang aku dah kabulkan doamu, aku ampuni dosamu, dan sekarang engkau tinggalkan berbuat ibadah, istirahat sahaja, tak perlu buat ibadah. Kemudian orang abid tadi tanpa disangka-sangka dia kata, wahai Tuhanku, inni arju minka hadha, sesungguhnya aku harap benda ni lah, memang aku harap yang ni. Wa inni ahmaduka wa ashkuruka wa a'buduka, sesungguhnya aku memuji engkau, aku berterima kasih kepada engkau, aku menyembah engkau daripada sejak zaman dulu sampai sekarang. Tujuanku ini, aku nak yang ni. Akhirnya dia pun tinggalkan amal ibadahnya, dia jadi orang yang suka berbuat maksiat dan jadi orang yang kafir disebabkan kebodohannya. Kemudian ada seorang lagi pula, dia pergi jumpa dengan seorang alim yang fasik yang sedang minum arak. Jadi tengah minum arak tu. Dan dia kata, faqala ya abdi, wahai hambaku, itqi minni wa ana rabbuka asturu dzambaka wa anta la tastahi minni. Wahai hambaku, bertakwalah kamu kepadaku, takutlah kamu kepadaku, sesungguhnya aku Tuhanmu, aku telah menutupi dosa-dosamu, sedangkan engkau tidak malu terhadap aku. Maka ketahuilah, sesungguhnya aku uridu, aku mahu untuk mencelakaimu, membinasakanmu. Jadi uridu uhlikaka. Kemudian orang yang alim yang fasik tadi, dia ada ilmu tapi dia fasik, minum arak semua tu, buat maksiat. Dia terus masuk dalam, dia ambil pedang dia, kemudian dia hunuskan pedang dia tadi. Ya mal'un, wahai syaitan yang dilaknat, engkau tidak kenal Tuhanku, antala ta'lamu rabbaka, engkau tidak kenal Tuhanmu, fa inni u'allimuka rabbaka, sekarang aku nak bagi tahu Tuhanmu siapa. Jadi kita boleh tengok macam tu perbezaan antara orang alim dan orang alim yang fasik dan orang jahil yang bodoh. Bukan makna selepas ini ya tak apalah, yang penting ada ilmu buat maksiat, bukan. Jangan jadi orang khawarij, mudah sangat percaya. Bukan duduk kira mafhum mukhalafah, mafhum muwafaqah sebagainya. Jadi bukan macam tu. Maksud di sini adalah kita lihat bagaimana orang alim
yang fasik saja keutamaannya seperti itu, apalagi orang alim tersebut adalah orang yang abid. Dia alim, dia suka beribadah. Saudara-saudari kaum muslimin dan muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya kira cukup sampai di sini. Insyaallah kita akan sambung pada esok. Jadi esok kita akan sambung pada esok hari insyaallah. Wa'lam anna an-nas fi talabil ilmi ala thalathati ahwalin wallahu a'lam bis-shawab. Mohon maaf kalau ada salah silap. Yang baik daripada Allah, yang lemah yang kurang daripada kelemahan saya sendiri. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.